Hi kombela ku khensa valoyi lava ka a yi nge heli yindlu leyiwani. A mi khensa hi mhaka ku ma yi vona a yi heli hi leyiwani mara a swi tivi ku hela mi vula yini valoyi. Se a mi khensa valoyi, mi khensiwa hi kokwani se Jambatani. A mi khensa leswi a mi swi hleketeleleli, a mi ta swi vona maybe ka next generation le matilweni. Mara yindlu a mina ni swi tivi se ku hela ka kona mi vula yini, mara mina Eliya se Jambatani yi gonyile, yi pakile le ka garage liya. A mi ku milorho leyi, milorho leyiwani. This was not the milorho, hi lava vanhu va ku tirheni laya loko mi lava ku hira.